tahu anak majikan lo yang mana, mukanya kayak gimana? Ceh, anak majikan gua apa dong, mukanya transparan. Maksud gua bening, cakep, bohai, mantep. Kagak ada. Pokoknya anak juragan lo pacar gua kan. Iya. Ada lagi pergi keluar negeri. Gua Nggak ada di sini. Kagak percaya, kagak percaya. Kagak percaya. Bohong. Hei, gua geledah ya. Nah. Siapa namanya? Hah? Siapa namanya? Namanya? Siapa? Usman. Nih, gini nih. Menghancurkan kredibilitas gue sebagai foto model. Ah, lulus SLB mau ngomong begitu. Ana dong kepala sekolahnya. Gini aja, sekarang gini aja. Tuh kan gua kata juga apa. Hah! Udah, nggak usah ngegendang besok-besok ya. Besok ngejemur aja. Gua kesel nih. Lebaran kita kagak boleh pulang. Abang pulang nggak? Abang pulang nggak? Ya pulang saya kagak, saya sama majikan saya kagak boleh pulang. Mana anak juragan saya, buseh, nakal banget lagi. Hah. Rata-rata bang kalau orang susah mah. Kagak rata orang di kecil. Saya mau nyamperin dulu ya. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggak ada orangnya. Buset. Ini kagak bapaknya, kagak anaknya nih. Ribut banget. Weh. Assalamualaikum. Ini pasti anak kecil nih main petasan nih. Kagak ada orangnya lagi. Assalamualaikum. Lu kok dari dalam rumah gua? Hah? Rumah gua lu jebol. Lu aja lu rumah gua dijebol. Gua assalamualaikum di sini, gua bilang kagak ada orang, gua ke dalam. Sini. Apa kabar? Betran, sehat Betran? Lu Betran bukan? Bukan. Betran bukan? Wow, jangan nuduh dong. Ngaku aja, ngaku Betran. Masa sih ya? Ngaku. Ngaku. Betran artis. Iya, gua. Kok nggak mirip ya? Gua bukan Betran gua. Apaan? Bet pingpong. Ada apa lo panggil gua? Lu gua lagi tidur, sembarangan aja lo. Sepembantu, sini lo. Hah? Lu seorang miskin, lu seorang miskin, lu bangun-bangunin nggak boleh lo. Sepembantu. Ini baru kali ini nih. Orang miskin sombong baru dia doang ini. Mana anak juragan gua? Siul, Siul. Anak tukang apaan? Anak juragan gua Siul yang tuh namanya Siul. Oh, maksud lo pacar gue? Iya. Pacarnya Romi? Nah, lu kan yang suka bawa kabur anak juragan gua. Gua sampai kagak boleh pulang kampung gara-gara lu. Mana? Mana cepat? Sekarang gua mau tanya sama lo. Kalau emang lo tahu anak majikan lo yang mana, mukanya kayak gimana? Ceh, anak majikan gua apa dong, mukanya transparan. Maksud gua bening, cakep, bohai, mantep. Kagak ada. Pokoknya anak juragan lo pacar gua kan. Iya. Ada lagi pergi keluar negeri. Gua Nggak ada di sini. Kagak percaya, kagak percaya. Kagak percaya. Bohong. Hei, gua geledah ya. Nah. Siapa namanya? Hah? Siapa namanya? Namanya? Siapa? Usman. Nih gini nih. Kenapa? Makanya kalau nyuruh pembantu mata jangan merem. Nyuruh pembantu daus tapi matanya begini nggak ngeliat muka siapa sih. Ini daus pembantu kamu, Yul. Coba lihat. Oh iya dah. Kenapa? Nah, kenapa? Ini kan gua lagi lu Yang sini. Tuh. Sesuatu makan. Tuh, aduh, Apa sayang? Kamu mau nggak kalau kita kawin lari aja? Jangan capek. Apapun yang engkau inginkan akan kulakukan demi hatimu bahagia sayang. Yuk kita lari-lari aja. Maksudnya kawin lari aja yuk. Di mana? Mau di Monas, mau di Senayan? Eh. Malah larinya. Yuli, jangan begitu. Pulang. Papa kamu nu gelingsatan aja tuh. Gelisatan apa? Gelisatan. Gelisatan. Eh, lu harus dukung gua sebentar. Kenapa? Bapak gua kiwil lawalata lagi habis masak kemarin. Makan enak nih. Buset, mau nyogok gua, mau nyogok, weh. Pakai lontong mau nyogok gua, sorry ya, weh. Nggak bisa kalau nyogok pakai lontong mah, disuapin. Kalau nyogok nggak bisa. Weh, enak gak? Enak kan? Mantep. Terus yang, terus yang. Mantep banget. Eh, lu iniin gua dong. Bantuin gua. Maksud gua. Eh, ketupatnya belum dibuka nih, ketupatnya belum dibuka. Daus sini, Daus sini, duduk, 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 duduk. Daus. Lu bisa nggak baju-baju gue lu taruh di koper, terus lu bawa ke sini. Enak kan? Terus, iya. Lu jawab dong. Lu kan ditanya, lu jawab dong. Oh, iya. Iya. Lu kan ditanya, lu kan ditanya sama pacar gua, lu harus jawab. Coba. Iya, lo ngepakin kok baju-baju gua di koper, lu terus lu bawa sini. Iya. Nanti kok. Ya, pokoknya lu mau aja. Jangan bilang nyokap gue, ya, ya, jangan bilang. Iya, oke. Lu jawab dulu, lu jawab, lu ngomong jawab dong. Mau nggak, mau nggak? Oh, ya. Ah, lu harus Bilang. mau. Bilang. Ah. Ya, gini deh, gini, gini. Kita harus. Kita harus menyusun strategi supaya gue nanti orang tua kamu. Kenapa selalu memandang harta? Cinta itu bukan didasari oleh harta dan tahta, tapi melainkan kesetiaan dan ketulusan yang mendasari cinta. Dan, ada Kenapa? lagunya, Dan. Kenapa? Katakan, oh, pada mama, oh, tidak bukan hanya tahta dan harta. Itu tahu tuh, itu tahu tuh, tuh. Itu pasti lagunya Haji Rhoma Irama tuh. Ya kan? Siapa? Ya, kamu Ya. ingat kan kita punya lagu kenangan? Iya, lagunya apa itu waktu itu ya? Ah, kamu gimana sih udah lupa. Cublak, cublak. Ya, sekarang gini sayang. Gimana kan kamu tadi mengusulkan untuk kawin lari. Iya. Tapi aku sebenarnya berontak karena apa? Bapak kau tinggal satu-satunya. Alah, biarin aja budek Udah ini. sendiri jelek budek. Kalau saya tinggalin, waduh, saya berdosa. Cariin aja dulu perempuan, baru kita tinggalin. Kemarin kambing aja nggak mau. Gimana tuh? Makanya kalau aku pikir-pikir sebenarnya mungkin seharusnya. Ah, Jadi kamu lebih Ya. milih bapakmu dibanding aku? Bukan gitu sayang. Tapi Orang jelek gitu aja kok dipilih. Bukan begitu sayang. Mungkin 妮妮，这是你猴子的，五个的，赶紧。Mama kamu sudah melarang kamu, tapi kamu tetap. Hah? Pakai bahasa Cina, pakai bahasa Cina dong. Sini. Pakai bahasa Cina. Ni hao ma. Wu si di hao si de. Ih, duit gocapan siapa nih? Ah, duit gue tuh, duit. Pakai bahasa Cina. Hao si de. Ni bau de sate kuntet, wu si de. Hah? Tapi kan, Papi. Ni wu si de. Di wu si, wu tao, wu si, wu si. Hah? Tapi kan Papi belum tahu asiknya orang kuntet. Jangan mengeli- Wu si de. Wu. Saya baru lihat orang kaya Ayan. Hah? Sebentar. Idang. Pokoknya kita mau bersama selama-lamanya. Tuh. Hah, siapa bilang? Ini episode sebentar lagi habis. Papa, engkau. Jangan sembarangan panggil engkau ya. Emang gua tuh habis ini. Hah? Sembarangan lo. Calon mertua. Orang kaya nggak ada calon-calonan. Tahan dulu sebentar. Apa? Jangan memandang orang karena miskin. Sorry, gua nggak bisa mandang, gua sipit. Karena belum tentu orang kaya itu lebih mulia daripada Nyari apa?